Pathian hi kanmah nih kan kawl ruang te kan rak ruah i kanmah nih kan kawl lo i amah nih a kan kawl tu khi a si. Hallelujah. Amen. A caan ah cun pumh kan i hne kan ti nain kanmah nih pumh kan i nek khi si loin amah tu nih lam a kan hruaitu a si. Tuzaan zong hi hika na rat khawhmi hi na i hnek in na ruat sual maw ruat sual lo cu ka hngal lo i kan i hnek khi si loin amah nih rat duhnak thinlung a kan pek caah hika hmun kan ra phak khawhnak a si. Lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Biahalnak bantukin hal kan duhmi hna cu Laimi hi Khrihfa kan si tiah nan ruat ve tawn in Hakha khuachung i mino nun, patung no nun, cun hi Hakha City, Hakha khualipi nun a tlangpi na zoh ahhin Khrihfa kan si tiah na ruat maw ti hi hal kan duhmi si. Tuzaan ai pummi cu Khrihfa cu nan si pom tang si nain Hakha khualipi i a ummi biakinn vialte ai pummi dawlam in ai chok i fa rian a ṭuan a tlung kalmi mino patung a ngan a dammi vialte hi Khrihfa kan si tiah na ruat maw? Mi nun na zoh ah hin Khrihfa he tah kan i lo maw? Zumlotu nih kan zoh tikah hin tah Khrihfa kan sinak hi kan nunzia hin an hmu ve maw ti hi nang le nangmah nai hal bal ve maw, hal bal ve lo cu ka hngal lo i a lo hlan ah Chin Myota nih kan phan lai i thaizing kiptu January, February ni 20 cu Chin Myota nih si lai i Laimi kan puai vialte lak i puai sunglawi bik ah kan chiahmi zudin ni zong ah minung tampi nih an hmanmi, thangei deuh nih i velhnak le i cuknak nih an hmanmi, nungak tlangval nih nungak tlangval he caan an hmanmi an hmanmi a caan ahcun ruak zong an charmi Chin Myota nih thaizing kiptu an phan lai. Ni sawsawh ah hin cun Bawipa ni ah hin cun Khrihfa he kan i lo ngai nain ni sawhsawh puai nun zoh ah hin Khrihfa kan si hrim lo. Hakha hi, Hakha khuachung ummi hi Khrihfa lu ah kan si lo ti hi kei nih phungthluk bia bantukin ka chimmi a si. Ramdang ummi nih Lai Hakha ummi kong an kan cawnpiak i an kan timi cu Laitlang ah revival ṭhatnak a um tiah an ti. Crusade an tuah tawn nain Hakha khuachung nun ai thleng lo tiah ramdang nih Hakha kong an kan timi a um i nan i pum nan i pumnak kan in zoh tik hna, revival a tlung, ṭhatnak a tlung, nan i nuam tiah nan ti nain a Hakha khuachung nun zoh ah hin Hakha nun pakhat hmanh ai thleng in kan in hmu hna lo tiah an kan ti. Cu zong cu ruah a tlakmi thil pakhat a si. Hakha hi Khrihfa kan si, Khrihfa khualipi kan si tiah ti awk a ṭha maw ṭha lo ti hi biahmaisa ah chim ka duhmi a si. Chimyo ta nih zanlei sang ni ne mah khin veranda in ka dir i khua ka cuan i mino tete cycle nih cit an i chuan i deng kuya khai kuak kan zu. Chimyo ta nih bawlung krom ah kan kal zu ding lai lei i ani nih kan rak tlunnak Khrihfa upa kanmah bu pawl si zongah ka dang a si zongah khan bawlung puai i paih an zoh le an cawlcangh ka zoh ah hin me hi Khrihfa si cu a si ko ti ka ti. Laimi zatlakpi nun ka zoh ah hin Khrihfa sinak mui hi Hakha nih kan keng rih lo hi ti hi keimah pumpak hmuhning zongah ka hmuhning a si. Pathian minung hna, Hakha khuapi ai thlen khawhnak hnga dingah piangthar vialte hi ṭuanvo kan ngei. Grace Khrihfabu ṭhat tiang lawng hi, Grace Khrihfabu ṭhawn le ṭhat tiang lawng hi Bawipa nih ṭuanvo a kan khinhmi si lo i nan Khrihfabu chung cio in piangthar vialte nih Hakha khuapi nun thlen hi Bawipa nih a kan duhmi a si ti hi tuzaan biathawknak ah nan sinah chim ka duh.